Fafanava, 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 fafa. Míaƒe ame bubutɔ, ame gãtɔ ɖe nye dzigbezã. Míakpa nu ŋku ma. Ah, papa, ne enye azã yi ke mi womebu kpɔ ne ame aɖeke kpɔ. Edze ƒu ne azã ma ɖu gase game. Ah, ne wosu be le ame godzi amewo kpɔ me. Ewɔ mele se ŋu ɖe. Ah, papa, ne ne yame wite ɖe ewɔ li MPP kpekpe ŋuti si me wɔ bɔ ata kue dzoe. Tractor wo dɔn kɔ bɔna. Awo la papa, wo de tractor. Papa ne ku teƒe ɖe, mi sianu dzidzi, mi sianu mɔlu. Ah papa, take awo bɔ. Ete ƒle Ghana must go sisi dɔ. Ale lɔ kɔ gbe va. Asi wo menya ma. Eta me sukɔ. Papa meli o la. Ɔlɛ ko Ghana bubutɔ ma bubutɔ gã ma ma azadu ma wa yi sukue. Tso, ŋgɔ egblẽ na mia. Papa, papa, tsumidzo. Ne ɖo azama, tsumidzo, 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 papa. Tsumidzo. Papa, leke ne ŋua maka, afi ɖe wòagblɔ gɔme nɔ. Papa, ŋdi wɔ. Tsumidzo la papa. Ee, ke xɔme ne ko Ghana must go, seven six dɔ, ŋdzo. Papa, tsumidzo la. Nɔnyi. Nɔnyi efie kaba. Papa, ke de ku ke. Tɛwɔ kpɔ, tɛwɔ wa. Yesu di ese ŋua. Wo wɔ mele se ŋua be ebe ko te kawe. Ghana must go. Enya me gblɔ ta nye ko ɖo. Ee, efɔ ŋutɔ ya, efɔ ŋutɔ be ta witsi. Ɛ kɔkɔ ŋutɔ hã. Ŋkume wɔ la kpe afia la ebe Ghana must go. Efɔ ŋutɔ be witsi. Tsɔfia tsɔfia. Wote ka ma ne to te ka xɔ ma wala fi ye me nye sukui. Tsɔfia. Wowɔ mama wala fi ye ye se. Wowɔ mama. Wò wɔ ma wò dɔ ka. Jɔ. Ɖevi la kpe wa.